Chef. Kena membro na Takusig. Madsira panabasa. Sakaran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan siya nanu. Unan a di gumay open forum na saki midsa. Kagina samana na ya ku nakineg antu na manga teacher. Ya ku ibagidsa sa lekanu pila timan i ngala nu Allahu Ta'ala. Pila timan? Pila? 99. Alhamdulillah. Dikena ka manga tagu ku bumbus. Allahu Akbar. Ngin i nakauget a umul u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? 63. Di tu bun ged mawa samba sa 63 ya. Ka entu ba kinasagad ku antu sani na di pakuliang su mata ugaid na penggagawan su pamusungan. Kagina mana ku kapamagilay-ilay su kanderepa mi sia ba kani Ustadz Ismail Kuwag, ampunen nu Allah su dusa, paludepen nu Allah sekanin sa surga. Kaped sekanin, pagan-paganayan a kinadampu ku sia sa nia ba nu nangan na yu pinajawab u Allahu Ta'ala sekanin. Seduan ku intu a mama sa kadtagapra, migkataw, mababa su maratabat, di makadtalu sa masakit. Pangenin ku kanu Allah, sabap kanu kabarakat u Ramadan, paludepen nu Allahu Ta'ala sekanin sa surga. 99 i ngala nu Allah. 63 lagun i umul ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gamit kanu sa calculator, aren muna calculator a cellphone. Mapasang ged ya bu penggamitan sa cellphone na ipechat. Upama ka ya ta pakiran lun su 99 a ngala nu Allah, i-times 63, pira? Di tu misega, taman a di nu kasumpatan. 99 a ngala nu Allah times 63 a uyag-uyag i Muhammad sa dunya. Pila? 6,237. Manga tagu ku bun. Nagaga nu kumuinta. Kaya ka na calculator. Ngin-ngin i nakatutu na 6,237, a lu kinua kanu ngala nu Allah a 99, ini-times sa 63 a umul ni Muhammad, ya nakatutu na 6,237, su Allah a 99 i ngala nin, minenggay sa Qur'an, lu kanu mama a 63 lagun bu i umul nin, a ya karakel a ayat nin na 6,237 ka namba i ayat u Qur'an. Kagina ka maitu, nakauma saguna i Ramadan, anniversary na Qur'an. Linabit u Allah sa Suratul Baqarah ika-185 ka ayat. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ulan-ulan u Ramadan, initulun nami, tig u Allah, su Qur'an. Ngin i ma'na nin? Uman mauma i Ramadan, anniversary na Qur'an, alhamdulillah, nia i mayor tanu nia, ngin i ma'na nin? Minamung celebrate kanu anniversary na Qur'an, ngin i sabap nin? Kagina amaingka di mimaman su manga kamal tanu, tabia makasapu, tabia aden manga kamal tanu a ya masla i kagastu nin kanu anniversary na dalpa nin, kumin kanu anniversary na Qur'an. Umengka anniversary na dalpa na aren antu a aren pan artista. Pila i ibring ka sa artista? 3 ka milyon i pinakapirua sa kamagabibi nan. Na kauma saguna i anniversary na Quran. Alhamdulillah, minamung i mayor ta u celebrate. Ugaid na upama bu ka gkakuinta tanu sakataw a artista, anniversary na dalpa, di makagaga su manga ulama, amengka mauma i anniversary na Quran, da pun matungku a kamal, kua ka i 3 ka milyon na, ustad, ngin i sabap nin? Kagina anniversary saguna na Quran. Ya sagaga sa me masela inggay sa laki a 5,000. Aren antu na 2,000 bu i matalima ku katagkaw na inukitan nin pun su 3,000. Da problema. Apia di aku nu man pedsadakan. Asal da di nu bu ipapengram kanu manga taw pendakwa i anu ya migen na artista a gkamulka na Allah kumin kanu manga ulama tanu. Ginoo nu kapinasya ku. Katawan i Ramadan a nia na kauma. Ino a Ramadan na kaisa bu linabit sa Quran. Ka amengka labitan i kapuasa, dikena Ramadan ka siyam atawa ka saum. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Dikena Ramadan. Ramadan na kaisa bu linabit sa Quran, lu bu sa Suratul Baqarah, syahru Ramadan allazi unzila fihil Quran, na kaisa bu linabit i Ramadan. Ngintu ka na kaisa bu? Kagina da ulan-ulan a pinadtayan nu Allahu Ta'ala ya tabia su pinadtunggal nin a ulan-ulan ku Ramadan. Katawan nu i kapia na nia ba i Ramadan a. Mapia sia kanu manga taw a bangimbenal. Ugaid a kapasangan i manga taw a pedsupak. Katawan ka i Ramadan, uman den puasa pembitialan i kapia na Ramadan. Di ka gaga pembitiala. Apia su Nabi da nin magaga mbitiala. Ya bu mimbitiala lun a nakagaga lun na su Allah kanu hadisul qudsi. Ngin i pidtalu nu Allah, kullu amali ibni Adam lahu illa shaum fa innahu li wa ana ajzi bih. Langun a galebek a tupu ni Adam na lekanin. Kadzahada, kadsambayang, kadzakat, kagkagi, kapanadeka, kanjihad na leka ba i namba. Ya bu kena lekanu na su puasa. Laki, tig u Allah, su puasa. Enduken? Ana ajzi bih, saki i pahala nu puasa nu. Ngin i maana nin? Aden surga a ya nin ngala Babur Rayyan. Aya bu pakaludep sa entu ba a surga, Rayyan, manga taw a talipuasa. Amengka makaludep den su manga taw na mapuasa, ebpintu den su surga. Ngin i sabap nin? Kagina mapailay su Allah. Ka ya nin pidtalu, ana ajzi bih, saki i pahala nu puasa nu. Ngin i maana nin? Amengka tinalima nu Allah su puasa nu uman i isa salkitanu. Allahumma amin. Talima nu Allah i puasa tanu, ya tanu kakua na su Allah. Amengka kakua nengka su Allah, ya nengka pan di kakua su surga. Apia su minumbal sa surga na kakua nengka. Ugaid a ngin i pidtalu nu Nabi, rubba shaimin laisa lahu jazaun illa al-atashu wal ju'. Ngin den a karakel a taw a pebpuasa da pahala nin ya tabia na gutaman bun enggu nawaw. Enduken? Nan bu i kabelibak. Tig nengka na taman belibak, kanu gira belibak bu. Magidsan bu. Na ilay nu a. Ya katatapan hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu, rawahu Tirmizi. Ngin i pidtalu nu Nabi, ya katatapan na umul a umat ku na 60, 70. Ya nin maana entain saguna i nagumul sa 40 na kayuke kar. Na kayami ka pan. Magingat. Na saki sa mera pun, kaya bisa puya guna ku pun. Ilay nu a. Pakaendun ta na meka pagumul tu, kaya wanan tu i hadis anan. Kaya na tig nu Nabi, 60, 70. Pagaus ka sa 80. Ilay nu i kapia na Ramadan a. Ka nia ba i 80 a ragunan ka. Na yawan ka i 30 a ragunan tu. Ka da matagan i. Ka dikena ya nengka kinaliu midsambayang ka. Aden antu sakali minapudsambayang a 30 a ragun den. Mapia pun ka mauna ka panay. Ya problema, sakali minapudsambayang, kuna su minaten. Nan pan ba minapedsambayang, ka linemud pan tu sa masgit i unteng a wa. Inunta bibiag pan na di pedsambayang. Wa ren aken ka di kabur peman lu sa masgit u minatay. Ka entu nin pagkatuntul i masgit ka mipepereng apia su pakele di pakatuntul sa masgit. Arepa nia sakali da kapagabrasa. Kapereng pen nagabrasa. Inunta bibiag pan istri ku me. Minem sa ig sa nunuk. Saki makaligu sa leka, teba i ipagabras ku sa leka. Na ilay nu a. Apia ba nami Ramadana. Pakaendun ta man ka 20 lagun. Taman sa tutay ka pan sia na namba simba. 20 lagun a simba. Pigam u nia ba 20 lagun a da den katagan nengka. Karena entu apia ka kelu sa masgit a masakit ren i bikubung. Amaingka babay, na nggagadua 10 lagun pan, ya nengka mabau na lotion. Ugaid u nakagaus sa 20 lagun, ya nengka mabau na Efficascent. Ka manga sakit ren su lawas. Lotion paganay. Gu pagkatua dikena Omega. Ka migkulang den su lawas. Na ilay nu bai. 20 lagun a nan a. Bastante den menem ba i bangatu. Ugaid apia di tanu ipakuinta sa Allah ka sekitanu i kemuinta lun na da den makasurga sa lekitanu. Ngin i sabapin? 20 lagun ba i bagatu nengka pedtutel lu sa hadapan sa Allah. Pila a pulu lagun, pila ngibu lagun, da pan matau u kanu i kapenggubala dunia. Ilay nu ba? Ugaid na benal ka mababa benal i manga umul tanu na ya maendu na simba tu sa Allahu Ta'ala. Enduken? Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Kapamana. U nasugat ba i kinambantay sa Lailatul Qadr na top down, na top palinilani. 20 lagun a. Enduken? 20 lagun i umul nengka, satiman bu a Lailatul Qadr, ya bu i 20 lagun na di kapianan nengka. Di nu kalimu. Asal ka su kinatun a Lailatul Qadr na ya nengka penggulan na kasuatan nu Allah. Sabap entu ba sa Ramadan. Ngin pan i kaped, endu i kinambuat a Ramadan na ramdun ala zunub. Tinutung tanan su manga dusa tanu. Ustadz, apia da puasa gatutung? Uway mambu. Kena ba mana na ramd, ipedtutung. Ya bun birayan. Su tau mipuasa, taliman nu Allah su puasa, pedtutungen su dusa ka endu kawan a dusa. Tau a pidtibaba nin i da nin kapuasa, pedtutungen i dusa nin a pegin bun i pagamu. Tama rin, no? Na ilay nu i kapia na Ramadana. Karen sia ba manga dusa a di katalima i puasa nin. Da pun makaganat i Ramadana. Taubat tanu mamagayas. Ka problema u da nengka taubati nia ba a dusa, ka matag ka mipuasa da besen pahala nu puasa nengka. Ngintu ba, ka isa shirk, sakutu. Ngin i pidtalu a sakutu? Patumpukan ka su Allah kanu di dait a pedtumpukan. Saguna da manggay shirk, ka shirk i marakel saguna. U dikena pamimbuat si Duterte di pakakeg ka. Kataw nu pan i kapia na puasa. Ikapat bu i nia sa rukun Islam a. Sahada, sambayang, zakat, puasa, kagagi. Aren pun sa lekitanu Bangsamoro, ihsan, u pila timan i rukun Islam, tig di ku katawan. Subhanallah, matua ka ren. Apia rukun Islam, enduken? Da kapangagi. Di aku pakapangagi, ustadz, ka gayan aku. Subhanallah. Pegkayan ka ka matua ka, su Nabi minebpun mati a 40 lagun i umul nin, ngin i makna nin, di besen makaya i matua a bangagi, bagebpun pembatia, ugaid a ya makaya, pegkatua ka ren na da pun sabut nengka sa agama. Aren antu su babay endu bu semapeng sa aurat, kami ba simposium. Kami tendung mambu. Ugaid a da ren simposium, amay bu antu, aren i sia ba di tendung. Pakayugat ku bu. Ya mapia na tabu ka pedtendung, pedtendung. Katawan ka, ya kakayan lun, apia su babay atawa ka su minatay, wajib pan a sapengan su aurat, ka haram a ipailay su aurat u minatay. Upama ka minatay, haram a gailay i aurat nin, wajib a sapengan. Inunta da pakadsekel lun, ngin i kailay nengka lun, seka pan basi a bibiag i di wajib i kasapeng sa aurat, a marakel i pakadsekel lun, apia su minatay da ren pakadsekel lun na wajib pun i kasapeng kanu aurat nin. Di sa ginawa, ha? Na ikapat i nia ba ya, kapepuasa, di taliman nu Allah i manga tau antu a pedsakutu. Aden antu a, aden sia lu sa ig, aden antu a baganul san ba sa bagapel. Puta mitem. Pinambuntel sa buaya, pinanggungipen sa saging, pinanggumata sa leman. Kagina nia ba tig nin i kaped garaima, kagina aden nasikem a buaya da nian bu kawani. Allahu Akbar. U ya bu kaped garaim i sabap sa buaya. Nauget tu den nakagel, enduken, mas madakel i buaya sa tepar, ka aden pan buaya matun a opisina. Allahu Akbar. Ino, ano ka pinas. Marakel nia may galinget a. Ikarua a di taliman nu Allah i puasa nin. Aqqul walidain, su manga wata bagatu kanu dua lukes. Ini aden sia kanu bagatu. Tawbat ka sa Allah. Ngin ikatelu, tarkus salah, su manga taw di pedsambayang. Na apia nia ba di ka pedsambayang makapapawak ipun, ka aden idsa. Ustadz, mipuasa aku ugaid di aku edsambayang, ngintu taliman nu Allah? Aden kanu manga taw a migkakataw, kakapan i kinagkataw nian sa tig nin di katalima su puasa. Alhamdulillah, benal intu a kagina aden pedtindegan nengka. Ugaid na saki na di ku matikad talu, enduken kagina bangenggat aku. Na ya ilmu na taw bangenggat na endaw i kulang kanu bangenggaten na entu ba i kumanan nin. Sabap sa bangenggat aku, benal i lekanian antu a kinadtalu, taw a mipuasa a di edsambayang, di katalima su entu i puasa nin a, ugaid a saki di ku matikad talu, ngin i sabap nin, ya ku bu edtalun, u mapia den mun i pebpuasa ka, inunanan den i tapil ka sa sambayang. Enduken, endu i kadtalu ku na tig ku da katagan a puasa nengka. Problema u menda puasa. Kadubli. Di pedsambayang a di puasa. Kuman i sa gay mulit i nakatena ku puasa sabap ka di sagir. Nagigita ku ra menem. Nakatawan ka imbalingan sa Qur'an. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Apia pan mana tepung bu a mapia enggu mawag mailay nengka i pahala nin. Upama ka su taw ka apia mana tepung bu mapia enggu mawag, aden pahala nin, ya pan da pahala nin i satiman a puasa. Ugaid na di ta masigaw ngintu makua nengka su pahala, kagina initagak nengka su sambayang. Aden ba nia minidsa saki superintendent. Ustadz, tig nin, nataluan ka apia mana tepung bu aden pahala nin. Tig ku kena saki midtalu nengka su Allahu Ta'ala. Upama tig nin ka puasa. Puasa aku tig nin sa taman bu sa mautu. Wata. Ugaid na su sawyan na 6 ulan i kapuasa ku. Ngintu aden pahala nin? Aw, tig ku nakineg nengka apia mana tepung bu aden den. Tig nin alhamdulillah. Na apia ri ginawa nin. Na tig nin ustadz, puasa aku taman a mautu, ngin i pahala nin? Tig ku lugat. Ay, kababa. Antangan a agama di ka den bagumbay ka nan den ba. Endaw i antangan nin na nan den ba. Na ped bun intu sa di pedtaliman nu Allahu Ta'ala i puasa nin. Ya den sia mauli. Kagina nia i mayor a tanu nia. Kagay na aku sa Guindulungan, nangalimud binedtuan nian sa tag. Talayan Angal Guindulungan, nangalimud sia. Kagina ka nia i mayor tanu nia. Aden i pedsampay ku sa leka mayor a enggulan ka ba nia ba, insya Allah, masla i mata nengka sia kanu agama tanu. Katawan nengka, umamun kanu bu sa mana endakwa na di kami man pakagaga manga ustadz. Sakataw bu a kamal a endakwa na di makagaga i 1000 a ulama. 1000 a ulama a endakwa penggamit sa dalil, aden antu a di pun palitialan ka insultun pun su manga ustadz. Saki marakel i kata ku kabaginsultu sa laki, uwiri aku sumumpat. Ustadz, aden bun nakailay sa surga? Dala. Ustadz, aden bun nakakakap sa naraka? Dala. Mapasang a balitiala i da mailay. Enduken, aden bun nakailay sa utek nengka? Tig nin dala. Di aku mamalitiala sa utek nengka. Sakataw a kamal, sakataw a datu, sakataw a entu ba i kunutan kanu dalpa amengka magagama, insya Allah, mapupun i langun a taw ba nan sa kapagagama. Ilay nu ba i kamagad i. Ilay nu si Umar. Umar, datu. Saguna maraki bun a benal i Umar. Ugaid na nabinasa i Umar. Ka saguna Umar. Na di madet a pedtaluan sa Umar, ka si Marco. Katawan ka, si Umar. Pupus i kawalu nin a datu. Guna nin panuntulan su Rasul, endu su Rasulullah. Mintu sa walay ni Arqam. Kagina pamagena bu su Nabi, enggu su manga sahabat nin ka pamandu nin sa Islam. Pamagena. Saguna na live. Ugaid a maraki pun i di katuntayan nu maraki a taw, enduken, kagina aren matun salkami, a sekami bun pendadawaya. Ini na ba? Nakatawan nu si Umar. Guna nin na pembageli pebetay su pintuan nu walay ni Arqam. Mayanti nga na taw a nia mapagem i kapamukuk nin. Guna pedsinga ni Hamzah. Napinda si Hamzah su pedang nin ka tig nin nia den Rasulullah si Umar. Nakabinda sa pedang su manga ummat ni sahabat Rasulullah. Taman sa ya nadtalu ni Abu Bakar, tig i Rasulullah, sia ka sa talingkuran ku a. Ka sekami manguna nengka bu katan i si Umar a nia, ka amengka ya nin kinua sia bagimatayan kami nin na apia datu pan na tabranan nin sa ulu. Ngin i maana nin? Ipedsabek ian su Rasulullah. Guna mailay nu Nabi i mau critical, kagina si Umar besen i nan. Ngin i nadtalu nu Nabi, tig nin Abu Bakar, Hamzah, sia ku sa ulian ku ka saki manguna nan. Ngin i kapia na leadership? Ngin, su Nabi na ya nin leadership a mapia na amengka critical na ya manguna nan. Amengka mapia na tatangguli. Maitu ba i mapia a kamal. Amengka critical na manguna nan. Amengka mapia tatangguli. Ka ya bu i kanin na endu bu i masama. Saguna tabia makasapulu tabia. Manabia ku a. Aren matun saguna a kamal amengka critical, pedtatangguli. Ka tig nin tu, ginu pe manga bipat a. Ura ni manga bipat a. Pedu a benal i suked nin na pagapas bun sabap sa lu nin bu kakua su uyag-uyag. Ini nu pamana. Na maindoko ren. Sa ito bredo. Na ikapasangan kami bu sa bekar manga timbak. Endu kagina namba, naneg ku sa kayabaw. Tawagi na i pulis a. Makauma menem puwang-wang. Nakauma i pulis a. Baneri pulis a sa taneg ku. Kabu i pinaneg ku, 40,000 i aga nin na kabu. Di ka ren bagu-bagu pulis a banera, 40,000 i pinaneg ku. Su pedsugu sa leka kena 40,000 bu ka miliyun i tineg ku, ngintu ka di nengka namba i masikem? Palit a benal. Tinanto na matutuy aku makuli. Allahu Akbar, katado. Problema nia kita nia kanggula. Ugaid a ikaisa i namba mayora, umana bu ka seka a kamal i pendakwa kanu marakel a taw, insya Allah. Apia ya bu man kandakwa nu kamal i di ren mangusiat ka isalig nengka bun den sa kami, apia man nia bu indakwa na kamal, i mana kinandakwa ni Isko Moreno nia, inunta na kafir ba i namba a mayora. Guna makataban si Isko Moreno sa Manila. Mapulu i aga na lupa. Ugaid na masa bun sa lupa. Inipapagari nin ka inumbal nin a Muslim cemetery. Kapir si Isko, ngintu ka ya ren gagaw nin kanu manga taw a manga Muslim a pegkamalan? Umana bu ka aren kamal tanu saguna. Saka hektar a lupa, pero gere ayaga nin sia sa lekitanu. Ipapagari nengka a kamal, pia-pia nin ka ibuntal nin, tenga ka ikapagari nengka lun, tenga sa hektar, tenga sa hektar. Mapasar i lansing nengka, tawag ka i kapitan, tawag ka i manga taw, saguna aren Muslim cemetery, da kanu bangandam ka aren den saguna Muslim cemetery. Ikadua, da mangandam saguna sa enten i matay kapasangan, enduken aren manga unung saguna a ipendonate u munisipyu tanu, sa enten i minatay kemua ren sia sa lekami sa unung. Apia. Ugaid a ngin i katinenga ku? Kagina tenga bu i bengan sa manga taw a barasambayang, tenga bu i bengan sa taw a di edsambayang. Sekanu den i mataw a manga taw, endaw ka sia pegkiug i ibeng-ibeng. Na edtalu ku sa leka ka manggula ba entu ba, ya na pegkamaan ku ba nan, makadsambayang, enduken, kaiyan silan, sa san makalebeng su lukes nilan, makua a teles nilan, i lu na kalebeng sa manga taw a di pedsambayang. Wera saguna ra manggula. Kaya nu na nanggula saguna na pelibengan sa COVID. Na COVID a nia mapasang menem saguna. Di ta den pakatika papag-hospital, ka tig nin positive. Apia nakagebpa ka bu na tig nin COVID. Sunnat i kapemban. Ka entu ba amaika emban aku, alhamdulillah, sunnat. Saguna di ta den pakamban. Endaw atsi, di nu pagubay. Positive. Makalidu sa ginawa. Kagina ka maitu. Ikadua, enggulan, umana bu ka su kamal den i semugu sa mapia sia kanu pegkamal nin, di man makagaga su manga taw a penggihad sa bagel u kamal. Enduken, su penggihad bu i lumiu sia ba i tatanggit sa sinapang ka tig, hoy, edsambayang kanu. Aren antu, aren pun u ba di malini edsambayang, manudtul pun lu sa sundalu, di nan den i manga rebelde. Ugaid amaika su kamal den, tig nin suguri nu nan manga pulis, entain i di pedsambayang, ka entain i di edsambayang na pasia ka, ka imbitiala, enduken ka di ka pedsambayang. Na edtalu ku sa leka, makineg pan i pulis sia ba i semugu. May lukor-lukor ka nan. Ugaid ilain ku na da pun makasugur i manga pulis sa sia pedsuguran na entain a da di pedsambayang. Ugaid nakasugud silan kanu nepo sa Ramadan, sa sia pedsuguran na entain i pedsambayang na pedsigemen. Entain a penggiama pedsigemen. Allahu Akbar. Ya nengka den a tika semugur i manga taw antu a pedsambayang, saguna di nengka kasuguran i manga taw a di pedsambayang. Makalidu nia sa ginawa. Na umengka ya den semugu su kamal, di ka matika na sundalu. Ngin i sabap nin, kagina aren authority nengka, san inisangkulay nu Allah su bagel a kapaiseg kanu kapagagama nu manga taw antu a pedsimba kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu, pedsukuran ku sa Allahu Ta'ala i kapita na nia lu sa lekami sa RH5. Kagina tatap ku den makatagapeda sa kapendakwa. Ugaid na kapendakwa nia saguna, aren antu ya dikena ya marakel i malitiala. Ya marakel na aren antu na malipunget pan sa lekami. Katawan nu, apia di aku normal i matay na matay aku. Angapin nu ren. Endu di kanu pendusa. Katawan ka, ya ku bu nia kapamikal pendakwa da gaid tu gami. Ya nia bu nia kapamikal pendakwa, kagina di ku ren kasigurado ngintu magaus a umul ku i temundug antu a Ramadan. Ya bisa puge saguna di tanu katawan ngin i na mukit su Lailatul Qadr na batenti tanu. Ka Lailatul Qadr, ngin i maana na Lailatul Qadr? Magabi a kapembudget. Ngin i pembudgeten? Kapedsamba a pembudgeten. Na ngin i kadakel nin a manga taw i nia bu ba i mauli a kapuasa nilan ka di ren pakagaus sa temundug antu a Ramadan. Di tanu katawan entain sa lekitanu i makamung. Wala nia pakamung asa tinagusak. Katawan nu, sekitanu paman i di pebpatay. Apia su manga nabi na namatay silan. Katawan nu, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guna banutuk i mama lu kanu walay nin. Binukatan ni Fatima antu ba su pinatayad nu Nabi a wata nin. Ya nadtalu nu mama, "Assalamu alaikum ya Fatima." Tig nin, "Ay mama, da ka bu repa ka pedtulug pan si ama. Ka nan pan a nakatulug sekanin." Mimbalingan paluman su mama. Tig i Fatima, da ka pan bu repa. Su ikatelu a kinambalingan, nakagedam su Nabi. Ngin i pidtalu nu Nabi? Tig nin, Fatima, paludep ka pan i mama na nabangilay sa laki, a basi masela i kahanda nin sa laki. Guna papaludepan nu Fatima, gumailay nu Nabi na nakatatawa su Nabi sa nakuni. Nakalengi si Fatima. Tig nin, ama ku, natawan ku a nia ba a mama i makapatatawa sa leka kagina ku ren pinaludep. Ka katademan ku ren i buntal a kadtatawa nengka ka nakalabi sa pugay na da ka ren makatatawa. Tig nin, Fatima, katawan ka enduken ka nakatatawa? Katawan ka Fatima, entain i mama ba nia a di nengka paburupen? Tig nin, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya bu matalu na su Allah enggu seka, ama ku. Tig nin, Fatima, nia den ba, tig nin, si Malakal Maut. Allahu Akbar. Guna makineg u Fatima, nakayundug su Fatima lu kanu lalabi ama nin ka nakaulian sekanin. Tig nin, ama, ganatan ki nengka. Nakaulian su Nabi ka, tig nin, Fatima, ganatan ku den seka. Nakaulian si Fatima, kinakep u Nabi. Sa pinipili nin su biggubung u wata nin a papedtayan nin. Fatima, baguliang bun su Nabi. Da ka, tig nin, baguliang, ka idsap aku kanu Allah antu ba i kuan ki ama nengka. Di aku manemurep sa surga, ya tabia seka i tapiren ku sa kaurep ku den sa surga. Inidsa nu Nabi, tig nin, Malakal Maut. Endu den, tig nin, si Jibril a makamana-mana best friend nin. Tig i Rasulullah, baguliang si Jibril. Baguliang su malaikat. Baguliang su senang, su langit, su lupa, su ulan-ulan, su bitun. Apia su manga kuliga, apia su manga sera. Baguliang silan saguna, kagina nakineg nilan den i ibagenggay nengka den su niyawa nengka sa laki saguna. Inadtalu nu Nabi, tig i Malakal Maut, aren bangenin ku sa leka. Tig i Malakal Maut, Rasulullah, pangeni ka kun ba. Ya ku bu, tig nin, bangenin sa leka i pegkay ka sakit a kabukuten ka kanu niyawa ku, asal di ka mapakasakiti su manga ummat ku. Nakababa si Jibril, wa innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad, ngin den a kapia na palangay ka. Ngin a talu ni Malakal Maut, Muhammad, di nengka makua i nan mangeni, ka di ka den man panginduan i su ummat nengka, ka inanginan pan u magagama silan sa mana su kabagel u kapagagama nengka. Ngintu ka pangeni nu Nabi sekanin bu i pakasakitan? Kagina guna nin madtalu u ngin i taman a kasakit a kapliu na niyawa. Innal hayawana idza insalakha jilduhu hala hayatihi wa huwa hayyun, famararatuhu ashaddu minhu alfa marrah. Umana bu ka su binatang a bibiag, ka awan sa upis, pusin su upis nin, na kasakitan sa 1000 takep pan sa amba i kasakit a kapembugkut i Malakal Maut kanu niyawa tanu. Na ngin bu i di makagkasakit lun, embagel i kaisimba sa Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah.